Талновтыця кевкстематнень коряс кортамосонть ульнесь образованиянь министрась Галина Явкина, тонавтомань организациянь прявт тонавтыцят, культурань ды раськень политикань министерствань, Мордовиянь университетэнь ды пединститутонь, общественностень, тонавтомань институтонь ды тонавтомань управлениянь представительть. Тешкстасынек, Мордовиянь весе тонавтомань организациятнесэ тонавтомась моли рузонь кельсэ. 2017 кемгавксоце тонавтома иестэнть учебной планс совавтозь родной язык и родная литература тонавтомань ёнксось. Тонавтомась ветяви программань ды методикань коряс анокставксонь улемга. Тетятне-аватне сёрмадыть яволявтомат, конатнесэ тешкстыть эсь тиринь келест ды се келенть, конань карми тонавтнеме эйкакшост. Тонавтнема иень омбоце пельксстэ, кода тиринь келень предмет, карми тонавтовомо рузонь келеськак. Школатнесэ, косо мокшонь ды эрзянь келесь тонавтовить кода тиринь кель, тонавтомась ветяви васенце классто саезь кевейкетьс молемс ды максови лангозонзо таргозонзо колмо част. Теде башка Мордовиянь школатнесэ тонавтови кода тиринь, татаронь келесь ды литературась. Мордовиянь образованиянь министерствась максы рекомендацият тонавтомань организациятненень совавтомс учебной планс эрзянь ды мокшонь минек республикань государственной кельтнень. Тонавтомась ветяви омбоце классто саезь сисемецес. Арсеви кадомс таргозонзо кавто част. Келесь кочкаволь тетятнень-аватнень, эйкакштнень бажамост мельс саезь. Мельтне улевельть кемекстазь тонавтницятнень, тетятнень-аватнень вейсэндявкстнэнь промксонь ютавтомань протоколсо, конатнесэ эряви кортнемс Россиянь государственной келенть ды Мордовия Республикань государственной келенть эрьва тонавтома организациясо тонавтнемадо кевкстематне.